Iya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cerita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap datai becerita. Merindang kita. Enda nemu ni maya meh dia anu aku lantang dia bisi peluang. Dia meh aku becerita merindang kita. Nyadi taja petu nyau laun asai kena ulih ngenatai kedua iti cerita tang aku tetap nguji ni naka ulih legi. Nyadi ke sekali tu ngambi kena mayuh agi. Muai peluang, aku ka terus nampung ke kitai cherita Surang ba tusun ke 27. Nyadi tusun ke 26 cherita tu deleka ka aku naka. Bala sida Surang laban ke endang enda entu ka jenuh ngayau tak kulu kili sida tu semampai begiga ke dengah deh. Laban ukai ukai ketegal Surang tu ka nunjuk ke empu kering kenu ko pala iya ke tujuh igi nya. Enti nya bisi munyi. Bisi macham-macham utai ke nyadi, sida seorang enda tau enda nurun ngayau. Pia deh ko. Laban nya kebuah nya kedengkah enda jauh ari iya. Ngambi ke bisi madah ke tanda ngasuh sida seorang tu begiga. Balat seorang tu laban ke ditulung Bungai Nuing suba endang majak bebunuh aja ja pengawa. Ke kereja seorang tu deh. Ngayau kulu ngayau kili. Nyadi nyu nemu iya magang rita rita seorang deh nyu temu orang magang ke engka kitai Iban ke benulung dia. Kenu ko nya iya ke semak sida seorang kira baka siti menua nya tak nemu orang ke nama seorang. Nyadi bisi kitai Iban ke bukai iya ke jauh agi. Angka kala ninga nama tang enda kala meda enda nemu pengering seorang ke amat amat. Tang kala ninga orang nyebut bisi ga nya datai ba menua kitai Iban iya ke bansa nya. Nyadi orang nya enda ibuh laban nya ukai munsuh. Au enti iya kering amat munyi ke tusi orang nya manah meh nya. Ngambi ke bisi dikenangi ke orang ke bansa kitai pia deh ko orang tu kitai Iban empu iya ke ninga rita aja deh iya kena kala meda tudah surang. Leka kitai dulu sida tu tadi kitai ke ngenang surang iya ke uru kayau kulu kili. Diatu kitai nyu ngenang tuai rumah lipu pengudah iya ke mati suba. Kenu ko pemati tuai rumah lipu suba deh ukai mati ngayau iya. Mati tuai. Nyadi iya nadai agi ngayau maya nya. Laban iya nangi ngembuan penangi udah ke ditisil orang da pending iya sigi nadai ngayau agi tisil seorang. Amat iya enggai mindah enggau orang kin kitu. Nyadi anang biak iya dia pan baka nya mega laban udah chukup delalau lipu tu suba. Agi ga lipu nyebut enggai ke tekena ke Iban ke nama Surang. Mati kitai ditemu ke iya. Iya enda munuh kitai ke ngayau aja enti munyi ku iya. Bini anak kitai iya ke tinggal aki ini sigi ditemu ke iya magang. Pia deh ko lipu bejako ngan bala nembiak sida dia. Aaa nya kebuah nembiak sida dia lalu bisi berasai takut ninga utai ke tusi lipu. Nyadi lipu tu endang nemu amat amat kini ke tunga menua surang. Aaa nyadi kenu ku cherita sida iya endang enggai puni orang ngagai menua surang ke agi. Leka kitai ngenang tuai rumah lipu amat ngembuan penyera amat amat udah ke ditisir surang pening. Diatu kitai nyu ngenang bala keturun tuai rumah Lipu tu suba deh. Iya nya kira bala uchu bala anak iya kini laban nyu udah lama iya ke nya mati nyadi sida tuai rumah Engkayau nyadi tuai rumah Engkayau tu kenu ku cherita bisi dua iku manuk sabung ayuk enggau riga nya. Nyadi pia mega enda jauh agi ari rumah sida Engkayau nya iya nya rumah Gani. Nyadi ba rumah Gani pan bisi mega orang ke dikarap enda nemu nya manuk sabung nemu nya ukai laban ditu dipadahka orang ke dikarap ke tuai rumah Gani Ibai Lijau enggau Ajin. Tiga dia. Nyadi ba rumah Engkayau, Ayuk enggau Riga. Nyadi dua iti buah rumah tu kenu ko cherita sekumang tuai rumah Lipu nya ke udah mati. Kisik-kisik sida tu. Nyadi utai ke dikaum ke rumah Engkayau enggau rumah Gani. Munyi tu ko sida iya maya ke betemu laban selalu ga sida nya bejalai ngagai pangan diri laban rumah kena jauh kini. Nyadi dulu suba kitai bebasa ke aya tuai rumah Lipu kebuah kitai ke enda bangat tak enda tepindah kediri kin kitu. Nyadi enti kitai. Majak ngendiau kediri baka ke debai aya tau rumah lipu suba. Angka tak nadai entu tuju enda kitai diau ba menua tu. Orang kulu kili bisi mindah bisi ngayau bisi dengah angkat kitai tak diau jenuh. Nyadi enti iya pengabang ari menua bukai bisi datai ukai kitai ngira rumah kitai tu ukai ngira rumah ke enda jauh ari tu bisi kitai ngemai orang sida datai ngagai kitai tak diperening orang penilang kitai tak nadai utai berasai enda leh laban ne peda pungka lelaki kitai menua tu chukup mayuh. Pia deh ko tuai rumah Engkayau berandau enggau bala nembiak ba rumah gani dia. Kenu ko nyadi sida nya nyau besaut-saut amat munyi ko kita nya. Ni kitai alah nitih ke utai ke dipesan aya tau rumah lipu suba. Iya badu enda kita ke meda pending iya suba. Udah ke ditisir munsuh ari pending, iya nyau bisi ngembuan penakut. Nyadi dicheritaka ngagai kitai nyau kitai ke derampit iya. Nya ke enda tau nyampuk ke ubat takut kitai ke nguan menua tu. Pia deka bala ke bukai nya. Bah enti baka nya nama runding kitai deh. Pia deka sida iya. Nyadi iya ba penemu aku. Badu ingat ke utai ke disebut. Aya tuai rumah lipu suba. Nya ngegap kitai ngerusak penemu kitai menua tu. Nyadi kitai ke rebak baru tu enda patut kitai enda tangkat kediri nyungau sida ke tuai mati. Pia deka sida iya bekenang nya amat munyi ku sida nya. Nyadi enti bekenya baum kitai, kitai serumah tu enti ka ngemai rumah bukai ga mupuk meh mupuk begadai ngiga angka bisi utai ke lemi utai ke mudah ulih kitai. Enda lah ga kitai tu amat munyi ku kita tadi datai orang ari rumah bukai bai orang ngabang enda jauh nyema kaban sida rumah gani nya tak datai ari menua bukai debai ngabang ngagai kitai kitu malu meh kitai. Orang ti nadai meda utai ke tekitang atap dilang. Nama pengai utai bukai nya. Iya deh ko sida tuan rumah Engkayau deh. Nyadi sida tu berandau tadi. Berandau enggau orang rumah Gani nya. Bala sida Ibai sida Ijau Lijau nya. Kenu ko meda baka nya sida iya lalu ngemai bebai-bai baum mindah. Setuju magang. Kengka bala nembiak rebak baru setuju magang-magang. Kenu ko, nyadi orang ke nyudah tuai, orang ke baka kini indu meh kena mati rebak tuai rumah lipu suba nadai ulih bejaku, nadai munyi agi. Ninga sida nya ke baum. Dinga ke aja ka mantah orang diri empu enda dapat. Nyadi dia meh. Ninga tauka meda aja utai ke nyadi dikereja bala sida nembiak rebak baru. Awak sida iya mutal ke rumah. Kami tu nadai ngawa nyu udah ka parai da. Pia deh ko runding orang ketuai deh. Iya pandak nal ga runding sida ketuai suba. Nyu ngira diri ka parai aja. Nyo nama deh. Ari nya tuai rumah Gani lalu ngemujur kaum sida iya. Nyadi enti baka nya aum kitai tu deka mujur ke sekali. Nyadi anang bangat lama timbuh setarang tu endur kitai begaga ke utai ke dikena. Nyadi enti utai nya udah bisi magang kitai baum baru nurun. Pia deh ko Gani enggau Engkayau jaku sida dia. Sida dia laban ke enda kala sekumang Engkayau nya ke udah mati suba deh enda kala ngayau. Dulu suba rebak sida Ukai ngayau ga sekuma lipu ke udah mati. Rebak lipu nya suba ke bisi ngayau nguji-nguji ngalahka sida surang kin. Tang ba bangat nadai telaban ke surang. Raya ga pengering bala sida kerangas, sida ubang, sida bubut suba pan nadai nadai nyamai besatup enggau surang. Aa nya ke rebak sida sida. Lipu suba nadai agi ngayau pengudah sida kerangas ke mati pengudah surang ke bukai surang pengudah lipu ke dasuh surang pulai. Nyadi diatu sida nyuka berengkah baru. Laban dikira sida iya orang ke tuai-tuai iya ke tegal kering pengayau ke dulu suba dipelaba ke udah mati. Nyadi iya kitai rebak baru tu besatup empai temu enti kitai jai nasib kitai ga alah enti kitai manah nasib sida iya ga temu kitai pia deka orang ke rebak baru. Nyadi sida bela ngati ka temuko tali diri empu. Nyadi nyu lama kelama nyu semak semak temuko tali sida iya. Kenu ko cherita iya meh pegila. Temuko tali nya ka abis orang lalu natai rempu magang ngagai rumah Engkayau pia. Orang ke rumah Gani ari rumah bukai bisi enggau sida iya ke nemu aum lalu ngenatai kediri ngagai rumah Engkayau. Datai ba rumah Engkayau kenu ku cherita dia meh sida iya lalu ngaga aum baru dia. Laban ari siti nurun malam nya sida iya ke tinduk dia endur ngedang mimpi malam nya mega sida iya lalu baum. Kini ke tunga nyadi kenu ko tuai rumah Engkayau. Nyadi enti nitih ka aku enda bangat jauh bai aku deh. Tunga jalai kami ke ngasu suba. Dep pelaba ka aku tentu bisi rumah bansa Iban semak nya. Endur kami ngasu suba ke begiga. Pia deh ko Engkayau. Apu nama kita nyu begiga datai ba menua Iban pia? Enda. Laban maya kami ke ngasu udok kami ke nyalak tepejuh ngagai sida kin tang ngenan din. Nyadi kami tuka ngabas kin sekali meh meda semina bekau aja. Babi udah nadai dia, utai ke salak udah nadai nyadi bekau orang ke ngintu babi aja dia tepeda kami. Bekau darah babi. Nyadi reti nya bisi orang meh ngembuan menua ke sepiak kin. Pia deh ko Engkayau nya. Nyadi sida iya nya kira udah puni kitai. Nyadi kitai napat sida nya kia laban sida udah ngambi utai salak udok kitai deh. Pia deh ko Engkayau kenu ko cherita. Nyadi orang ke rebak baru tu tadi endang sigi enda kala. Ngayau mulau. Nya. Nyadi tu meh keterubah sida ka nguji. Tau pejalai meh sida iya nitih utai ke disebut bala iya ke udah ngemai dulu. Enda berasai sida iya bejalai sida lalu ngenatai kediri ba endur sida ke ngasu suba. Dia meh tuai rumah Kayau lalu bejaku enggau sida iya. Dia ditu tu uduk kami ke nyalak suba. Tang betan nurun ke ngalih ke sepik nyin. Sekali kami ngabas kin tang nadai utai agi semina daun buan, daun beting kena orang ngintu utai dia ke bisi bekau. Enda nemu nama utai ulih sida iya. Pia deh ko. Engkayau bejako tang ba ati iya nadai utai bukai endang sigi babi. Utai ke salah udok sida suba. Nyadi sida nya ka napat ke orang ke udah bedengah utai ke salah udok sida. Kenya ga gaya orang tu kelia. Nyo nama deh sida ke majak ke pejalai enda lama kenu ko cherita tu ukai menua sida seorang tu. Iya ke dikereja sida tu. Menua kitai Iban amat menua kitai Iban tang tu ukai sida surang. Kenu ko nya nyadi sida iya lalu malam hari endang baka surat ke ngayau bukai ngelama tu endang beranti uma iya penyauh ari rumah laban orang ke tau dikarap ke aja iya ke dasuh ngabas pengerapit kuta. Nya ko. Gaya sida tu suba deh. Nemu sida reti utai baka nya bala sangkayau tu taja penda kala enggau orang ngayau. Tang jeleh sida iya maya ke datai ba menua kitai Iban nya kena entu ulih enggau ubah sida iya. Laban enda kala lain tujah kitai enda kala. Orang ke kala kira lain agi ke tujah iya ne pia iya. Em. Nyadi. Kenu ku cherita, sida tu enda berasai lalu tepeda ke rumah orang. Nyadi rumah ke terubah dipeda sida iya nya enda entu bangat panjai rumah nya deh. Baka orang ke endang selalu pindah kin kitu pendiau laban rumah orang nya satu enda rapit kuta iya. Kedua, enda bangat panjai bisi dalam 20 pintu baka nya. Kenu ko rumah orang ke dipeda sida iya. Nyadi sida lalu ka nguji ngetu semak nya laban enda entu alah ka bukai giga. Tu udah endur kitai betemu terubah. Enti kitai majak ngiga ke dalam kin agi angka nya mayuh rumah kin kitai ka pulai ngerari kediri nadai jalai laban delampat orang. Nyamai agi tak satup kitai. Ari penama tu, ari penatai tu. Pia deko runding sida dia. Kenu ko nya, nyadi maya nya sida iya ke nganti ari ke malam endang baka ke ngelama tu meh endang bintu ke utai nama utai ke tau nempa utai ke ulih sida nyumpit endang tunu sida dia tang menganti ari ke nyau lemai enda endur sida iya nunu. Nyadi kira nyau. Malam hari kenu ko nadai utai dipeda agi orang agih ke udah pulai ke bilik nya baru sida sebuat tu tadi betuai ke engkayau ngemai ayuk enggau riga ngabas pengerapit rumah musuh nya. Nyadi nama deh sida tiga iya bejalai datai sida tiga iya din nya meh sida iya meda nadai entu rapit rumah tu. Kira ulih tu rumpang laban kita bala kitai pia deh ko sida tiga nya tadi. Kenu ko nyadi pemulai kediri meh sida ngagai endul sida iya ke ngaga langkau pemasuh. Datai din sida iya lalu becherita ngagai bala sida ke nganti din madah ke rumah enda rapit. Gaga amat meh sida pekenya meh utai ke laban kitai utai ke dipupuk endul kitai neleba kediri nya. Pia deh ko. Jaku sida iya amat nya meh endur neleba kediri. Ati udah teleba ngiga ke bukai kira pia meh nya. Ooh nama deh iya meh sida ke nganti hari ke malam kenu ko. Endang baka ke ngelama tu tuai rumah Engkayau enggau tuai rumah Gani endang semampai ngelalau sida iya. Kenu ko taja pan kitai tu bati amat ati ka amat bebunuh ka amat ngayau ngalah ke menua Iban tang kitai enda tau enda belubah enda tau enda bejimat peda manah kaban sebedau kitai nikal ke belakang. Pia deh ko. Aum sida engkayau tu tadi. Nyadi iya mari malam kenu ko cherita laban ati ke endang sigi chukup keran. Sida iya lalu belabuh meh mupuk bejalai ngalah ke rumah munsuh pia deh ko nya. Ooh nama deh tetiki sida rumah endang baka nyamah raja berani jamah sida tu. Kenu ko tertumpu pintu. Tumpu iya ke ari ulu ari ulu ari ili ari ili ngereja ke rumah sida ugum nai rumah ugum iya ke laban delaban sida nya tadi. Nyadi rumah tu kira kurang lebih 20 pintu. Kenu ko orang ke ba rumah nya iya ke dagih ke tau ngelaban ngelaban nyadi iya ke ngasai kediri enda ulih ngelaban munsuh ngerari kediri meh. Kenu ko tang taja baka nya mayuh enda mati orang rumah ugum tu. Kenu ko nyadi pia mega sida iya ke agi idup ngerari kediri enda mujur meh sida nya ngetan ke rumah. Nyadi kebuah enda mujur pama diri orang ke rebak baru bala sida engkayau enggau bala sida gani nya. Kering orang nya. Nyadi rumah sida ugum ambih laban orang tu. Kenu ko tang bala sida ugum nya tadi agi mayuh iya ke idup. Laban kena tetan ke rumah sida pan lalu ngerari kediri nuju ngagai rumah kebing. Kenu ko nya, nyadi rumah sida ugum nadai penyadi. Laban munsuh enda entu ngalau nya, iya mudah temu sida bebunuh rumah nya ditunu sida iya. Nyadi angus rumah ugum tu laban bala sida engkayau. Kenu ko cherita nya ke terubah Bala Engkayau enggau bala Gani tu ngalahka menua kitai Iban suba ba rumah sida Ugong. Nyadi bala iya ke agi idup ba rumah Ugong nya tadi enda berani diau dia agi. Kebuah sida enda berani tinggal ka nadai entu nyengala mayuh deh. Mayuh agi Pungka lelaki sida dia iya ke ulih alah laban bala sida Engkayau enggau sida Gani. Nyadi sida tu tadi lalu ngerari kediri ngagai rumah Kebing. Nyadi nyau diau ba rumah Kebing sida iya begulai enggau orang rumah Kebing dia. Kenu ko laban sida iya enda tetan ke endur diri empu kira takut meh nya. Alah laban dua buah rumah iya ke ngerapi sida kia. Enda ga sida bepangkung ke tawak, bepalu ke utai tauka nama utai ke bisi ngambi orang nemu ngesah tang sida iya enda sempat dalah kedua buah rumah nya. Lalu nadai daya deh semina ulih ngerari kediri. Iya kena rari endang sigi temu. Pama ga laban sida gani tesuba. Nyo pulai sida iya ari nya. Tak ngagai badu-badu sida iya bekenang. Neh. Pia deh ko. Tuai rumah Engkayau bejako enggau bala sida iya enggau rumah Gani nya. Uji tak ari suba enti kitai tenda nangi ke aya lipu nya. Udah angkat rumah kitai. Kada ne udah dempu kitai menua sida iya deh. Nyadi kitai kelalu balat nangi ke aya lipu suba mending ke jaku iya. Iya ni alah tunda endang nyau udah nadai penemu nadai pikir pengudah pending iya nya kerintas. De de tetak munsuh. Nyadi iya tak semina ngembuan runding takut aja. Enggai ku orang netak sepiak da. Pia ku sida iya betundi. Tu iya kitai udah nguji deh. Peda kita rumah Iban dini bisi tan. Enti beketu ila kitai ngiga baru meda gaya iya. Au bisi menua tiga kali kitai udah mujur ngalahka rumah tauka menua bukai ke semak-semak tu. Nya baru kitai tau nguji ngiga. Dini endur menua surang nya. Pia deh ku sida iya. Nyadi sekali tu anang guai awak ke surang tuai dulu. Nyu tuai ila kitai nyu regas-regas. Aaa dia anu kitai. Bebalaska semua aki ini ke udah mati lebih agi aya tuai rumah lipu nya. Pia deh ku sida aya sida iya tuai rumah lipu tadi nya. Nya nama deh pulai enggau ati gaga sida tu laban ukai ta semina bulih pala aja. Iya ke bulih reta bulih reta nama reta utai ke bisi orang ke ba rumah ugum nya suba endang sigi. Debai sida magang-magang. Kenu ko. Nyadi datai sida derumah nyu amat tak kekalau panjung sida tu. Orang derumah pan andal mati nyambut utai ke ulih sida laban nyawa panjung sida tu didinga orang lalu temu orang endang sigi ukai baka panjung munsuh. Nya kebuah orang derumah lalu nemu gaga amat orang nyambut utai ke ulih sida iya. Nyadi orang ke tuai-tuai iya kindu ka ku tu, iya ke tuai ke laki nadai agi ameh mati suba. Lalu bejako, Apu amat pama meh kita ke rebak baru tu chok, pia deh ko orang. Enda disadang kita tau mujur amat begitu deh. Kini ke tunga kita nya ngiga suba uchok, pia deh ko sida ke tuai-tuai. Nya iya ke tuai kini indu nya. Iya ke tuai laki-laki amih enggau ngayau nadai agi enda datai baka nya jaku sida iya. Udah sida rekung sida melempai laban surang suba. Tu orang kini indu tu iya ke agi bisi dinga kitai jaku nya. Nyadi kenu ko sida endang sigi madah terus terang sigi kin tuju kami suba ngagai menua Iban. Semina kami tu ke enda datai ba menua Iban ke sebut sida ketegal kering iya ke nama Surang. Nyadi, taja penda datai din, iya ke dalah ke kami tu pan bansa Iban. Pia deh ko. Reti nya, nadai bisi lain sida nya deh. Bela baka nya magang. Pia deh ko bala sida. Engkayau tadi. Kenu ko nyadi ila kita meda anti ka menua unggal gani nya ngiga kin baru. Sekali da amat tak ngemai seladan aku kena ngemai pala. Pia deh ko tuai rumah engkayau gaga amat. Nyadi sida serumah gaga orang ke rumah engkayau pan gaga magang-magang laban sida iya enda kala. Bepegai kepala. Nyadi tu meh keterubah sida iya dia bepegai kepala. Nyadi orang ke rebak dulu ke ira nya kala pegai kepala sida engkayau sida uhh bala sida lipu nya suba ne kala bisi nya bulih pala. Tang nya meh penudi sida ngambi pala udah sida iya alah laban surang. Nya ke penudi. Tulu ke nya bisi. Kenu ko nya. Tang meh orang ke rebak baru tu keterubah iya laban udah disekat lipu. Peda kita semua utai nya nyadi ari penemu lipu suba. Nyadi diatu sida ke rebak baru mupuk betekigang kenu ko badu ngenang utai ke disebut. Aya lipu tauka aki lipu suba. Kitai tu tegal kering meh. Malu amat kitai enti enda tetan ke menua peda nyau pejangah aja. Anak biak tauka anak pungka lelaki kitai serumah tu. Pia ku sida iya bachuk-chuk pangan diri. Kenu ko nya nyadi sida tu tadi udah chukup teperansang meh. Enggau pengawa ke ngayau baka ke dulu ngeretu laban sida tak mujur ngalahka sebuah rumah. Nyadi kira bisi setaun ga kenu ko pengudah nya tadi dia meh sida ke nembiak nya tadi tu nyukai nembiak agi sida iya. Nyu apai tuai orang baum baru. Kenu ko nyadi sekali tu sida iya ka nurun ngayau ukai semina sida iya ke udah kira udah berumur mung aja orang ke nembiak enti ka enggau tau bai. Nadai utai deka nangi. Enti baka kami ke ngalah ke rumah Iban keterubah. Tak nyamai amat. Pia deh ko sida iya. Nyadi nya sida iya lalu ka ngemai bayak ke anembiak tau ke tuai enti sida empu ka enggau nadai betagang. Pia deh ko jaku peransang sida Gani enggau sida Engkayau tu tadi. Nyadi sida Gani enggau sida Engkayau lalu baum baru sekali tu. Ka ngiga ke dalam kin agi kenu ko cherita. Angka agi bisi rumah ke kurang kurang lebih pemanjai baka ke udah dalah kitai dulu suba. Bisi peluang kitai mantai ka apai indai tauka aki ini kitai utai ke ulih kitai baru baka ke dulu ke nya. Pia ku sida iya arap ke kitai tetemu ke utai ke beketu baru. Ngicha ke iya. Pia deh ko nya. Nyadi sida aum sida iya mansau, sida iya pan lalu nurun. Nadai entu betangguh-tangguh sida tu. Enda nemu nya nemu burung nemu nya enda tang sida tu nadai entu betangguh-tangguh. Kenu ko cherita nya. Nyadi penurun sida tu endang baka suba napat ke jalai detengah sida ke udah ngayau iya ke berapa taun ke udah. Enda napat kiya, jalai nya nadai agi mudah enda temu tang sida ingat kini ke tunga. Baka nya aja ko ngiga menua iya ke ka dalih sida iya. Nyadi leka kitai dulu sida tu tadi iya ke ka ngiga menua kitai Iban ke dalam kin agi meh kira ngilih agi ari rumah ugum suba angka nya bisi. Pia ne endang sigi bisi enti ke enda dangka ka. Nyadi sida iya bejalai datai sida ba tapak rumah lugum suba da sida perlu nyebut madah ke tu meh tapak rumah ke dalah kami suba. Da pelaba ke angka enda jauh ari tu tentu bisi. Pia deko sida iya au sema nadai enda meh bangat jauh nadai orang ka berumah kediri tau mpelah kediri kulu sungai. Pia deko sida iya dia bejako. Kenu ko nyadi sida tu baru udah bejako munyi nya. Ari penyu umas iya endur sida ke ngetu ngaga utai ke endur diau endur ninuk diri endur belelak jam kitai pan madah ka aku umas gi nya endur deh belelak mata nyu kulap kulap. Amat ku kulap mata aku tu kida meda enti kita berati ke mata aku maya ke cerita tu deh nyu ka enda aku tu tinduk asai tang kati ku enggau ka nemu cerita tu dulu nyadi nya enda entu peda aku enda jalai cerita enta deh nyadi ka penda. Tu ka tinduk dulu legi ku natai cerita baru ba nyin enda ulih mata tu nyung mai enda au. Nyadi nya aja meri besai terima kasih arap kita teperindang nyadi selamat belelak kita au nyadi terima kasih peninga.